Nyob li ntu no kuj yuav tham los mus txuas ntxiv tub Ntxoov Kav nyob li ntu tag los thiab. Es seb nyob li ntu no ho yuav muab tham mus tau lom zem zoo mloog li cas na, ib tsoom mloog sawv daws. Txawm yog ntu no muab tham tau zoo li cas los peb tsoom mloog sawv daws, peb kuj ho mloog ua ib txoj kev lom zem thiab los raws lub caij lub nyoog xwb. Ces nyob li tom qab lub sij hawm thaum tub Ntxoov Kav thiab tus ntxhw huab tais no ob tug txawm cia li tig rov qab los vaj los tsev. Vim tub Ntxoov Kav yeej paub hais tias nyob rau tom vaj tom tsev yuav tsum raug teeb meem xwb xwb li. Tus yawg Phab Nyas Khoom no yeej tsis muaj txoj hau kev yuav tso tub Ntxoov Kav tseg kiag li. Yog li no tus ntxhw huab tais thiaj li tau thauj tub Ntxoov Kav nkawd los mus nyob rau txhua txhia txoj kev mas ceev li ceev, nce roob nce hav nqis tej dej me dej loj, tus ntxhw huab tais ntawm no yeej tsis tau ntshai li. Tub Ntxoov Kav nkawd txawm cia li los mus mas tsis paub hais nruab hnub los mus los ib hnub, hmo ntuj los los ib hmo. Lub sij hawm thaum zoo li no tub Ntxoov Kav nkawd yeej los ceev li ceev nrawm nroos ncaj nraim rau puag nraum tub Ntxoov Kav lub zos xwb. Ho nyob li ntawm tus tub ntsuag Kav Tsawb twb npaj tau ib pab tub rog lawv coob heev li, muaj thaj tsam txog peb plaub caug leej cov tub rog Nplog nqa ntaj nqa riam tib si. Mus zaum no yog ntes kom tau tus Ntxoov Kav no tsev neeg coj los mus txiav caj dab thiab tua kom tag pov tseg ntag. Thiab tus pej xeem twg yog tseem los mus cuam tshuam thiab tua kom tuag kom tag ntag. Thaum no tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li tau coj ib pab tub rog Nplog 40 tawm leej, kuj rov qab teeb tsa muaj ob tug tub rog Nplog los mus ntxiv thiab. Ob tug ntawm no kuj yog ob tug thawj tub rog ntaus thawj los pem hauv ntej tib yam nkaus li tus tub ntsuag Kav Tsawb no thiab. Ob tug thawj tub rog no lub npe hu ua yawg Phas Loos, ib tug lub npe hu ua Phas Laim no. Ob tug yawg Nplog no kuj nrog lawv sawv daws caij lawv cov txiv nees thiab ncaj nraim mus rau puag pem tub Ntxoov Kav lawv lub zos, yuav mus coj kom tau tub Ntxoov Kav lawv tsev neeg coj los mus tua pov tseg kom tag. Rau qhov hais tias lub sij hawm no lawv paub zoo hais tias tub Ntxoov Kav tseem coj pab ntxhw no khiav deb heev lawm. Yog li no pab ntxhw no thiab tub Ntxoov Kav yeej tseem mus nyob deb heev. Lub hwv tsam no zoo heev li, yuav tau ntes kom tau tub Ntxoov Kav tsev neeg thiab cov niam txiv pej xeem twg, cov txawj ntse tua pov tseg kom tag, tsis txhob pub seem ib tug kiag li ntag. Ces lawv thiaj li taug kev ncaj nraim tuaj mus rau puag pem zos Hmoob. Tiam sis lawv tsis paub tias tub Ntxoov Kav thiab tus ntxhw huab tais no ob tug ces twb nrawm nroos ceev li ceev los rau puag pem zej zos Hmoob lawm. Tub Ntxoov Kav thiab tus ntxhw huab tais no nkawd twb xub xub los mus txog rau puag pem zej zos Hmoob ua ntej tus tub ntsuag Kav Tsawb no lawv yuav tuaj lawm. Hnub no kiag xwb nyob rau puag nraum tub Ntxoov Kav lawv lub zos, ua cas lub ntuj tab tom yuav tsaus. Tub Ntxoov Kav thiab nrog rau tus ntxhw huab tais no ob tug thiaj los mus poob thav rau puag nraum tub Ntxoov Kav lawv lub teb lub chaw. Ces tub Ntxoov Kav los mus txog ntua rau puag tim ntug zos, tub Ntxoov Kav thiaj li nqis hlo saum tus ntxhw no lub caj dab txawb ntua rau hauv av. Tub Ntxoov Kav thiaj los mus tuav kiag ntawm tus ntxhw no tus kaus npuaj npuaj lub taub hau, thiab hais rau tus ntxhw no hais tias, tam sim no wb twb los txog kuv lub teb chaws lawm. Nyob rau puag nraum kuv lub teb lub chaws, nyob tsam niam txiv pej xeem ho yuav ntshai koj thiab. Koj nrhiav chaw nkaum na, kuv ntseeg hais tias tsis kawg tsis dhau li ib hnub ob hnub no, ces cov Nplog no yuav tsum tuaj tua peb lub zos ntawm no lawm. Kuv mus npaj niam txiv pej xeem thiab peb khiav nkaum tso, ho koj mus nrhiav chaw nkaum kom zoo na. Txawm pom tus ntxhw Kav Tsawb nqis luas rau nram ib lub kwj ha lawm, ces tub Ntxoov Kav thiaj li taug kev nrawm nroos khiav ceev li ceev los rau puag tim zos. Thaum tub Ntxoov Kav los mus txog ntua thiab tshwm plaws rau puag tim zos xwb, ces ua cas Xeeb Pov thiab Nuj Toog lawv kuj txawm nyob rau hauv zej hauv zos, niam txiv pej xeem kuj nyob nplawg ntia rau pem rau nrad. Tub Ntxoov Kav khiav tawg ntho los thiab tub Ntxoov Kav txawm qw qw, niam txiv pej xeem kuj txawm tuaj zom pes zaws. Thaum tub Ntxoov Kav los mus txog ntua tsev, tub Ntxoov Kav txog siav qhi. Ces tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, neb mus hu tag nrho cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv zej hauv zos no tuaj sib sab laj ntawm kuv tsev tam sim no. Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj li khiav nrawm nroos thiab los mus hu niam txiv pej xeem. Lawv kuj tuaj zom pes zaws tuaj txog hauv tub Ntxoov Kav lawv tsev, nyob rau sab nraud kuj nyob coob heev li thiab. Thaum no lawv thiaj li hais rau tub Ntxoov Kav hais tias, Ub, yawm tswv zos, koj muaj dab tsi? Koj hu peb tuaj yog koj muaj hauj lwm dab tsi? Tub Ntxoov Kav thiaj li hais li no rau niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus hais tias, Ua li no na, cov niam txiv pej xeem, cov kev txwj laus neeg, cov kwv cov tij sawv daws. Qhov kuv hu nej tuaj no mas yeej yog muaj ib qho teeb meem loj kawg nkaus li. Tam sim no tab tom sawv ib pab Nplog yuav tuaj tua peb lub zos sai sai tom ntej no ntag. Tsis dhau li ib ob hnub tom ntej no ces pab Nplog yuav tsum tuaj txog rau hauv peb lub zos. Yog li no nej niam txiv pej xeem, kav tsij npaj me tub me nyuam thiab coj poj niam me nyuam khiav mus nkaum rau puag tom liaj tom teb, tej kwj ha kwj deg ua ntej tso. Tom qab seb tej teeb meem no mus li cas, yog peb ho nyob tau los tej zaum peb tseem yuav nyob peb lub teb lub chaw no mus txuas ntxiv. Ho yog peb ho nyob tsis tau lawm los tej zaum tsim nyog khiav peb yuav tau khiav thiab. Thaum no lawv yeej tsis nkag siab tsis paub dab tsi ua cas tos nco Tub Ntxoov Kav lam los hais li no rau lawv, ua rau lawv ceeb tag nrho thiab lam hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Txiv hlob, peb twb tsis tau mus ua txhaum rau Nplog dab tsi li. Yog ua li cas Nplog thiaj li xav tuaj mus rhuav tshem peb mas? Peb tsis khiav, peb ib txwm nyob rau ntawm no, yog Nplog tuaj peb mam li nrog Nplog tham xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tsis tau, yog nej nyob ces cuag li nej muab nej txoj sia los cob rau luag txiav xwb. Cia li coj nej tej poj niam me nyuam khiav mus nkaum tso, txawm nej tsis hlub nej txoj sia los tshuav nej poj niam me nyuam ruam ruam twb tsis paub dab tsi, coj lawv khiav mus nkaum kom tas tso, muaj dab tsi peb mam li tham. Thaum no ces ib feem kuj yog feem mloog Tub Ntxoov Kav hais, feem no txawm Tub Ntxoov Kav txib ncaj los yeej mus ncaj, txib nkhaus los yeej mus nkhaus. Feem no lawv thiaj li vuag lawv tej me tub me nyuam thiab npaj yuav coj khiav mus rau puag tom tej liaj tej teb. Tiam sis tshuav ib feem, feem no mas yog ib feem ua tawv kawg nkaus, hais lawv yeej tsis mloog, hais lawv yeej tsis xav yuav. Feem no lawv hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Peb tsis khiav. Lawv muaj txoj cai dab tsi? Peb ib txwm nyob peb tej teb tej chaw no los tau ntau niaj ntau pua xyoo lawm, peb yeej tsis khiav kiag li ntag. Lawv tuaj peb mam li nrog lawv tham xwb. Thaum no ces feem no Tub Ntxoov Kav yeej hais tsis tau li thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj li qhia qhov tseeb hais tias, Tam sim no ces yeej yog tej teeb meem xub tshwm sim los ntawm kuv ntag. Vim kuv mus pab luag, kuv mus pab ib tog thiaj li ua rau ib tog npau taws thiab chim siab heev. Yog li no, tog uas npau taws thiab chim siab ntawd, lawv thiaj li xav tuaj rhuav tshem peb lub zej lub zos lub teb lub chaw no ntag. Tsis paub tias lawv yuav tuaj tua peb niam txiv pej xeem los kuj paub tsis tau. Tiam sis kuv ntseeg hais tias cov Nplog no, lawv yeej yuav tsis tso peb tseg yooj yim kiag li. Yog hais tias kuv tsis tuag, mas niam txiv pej xeem yeej yuav tsis tau ib lub chaw zoo nyob kiag li ntag. Yog li no nej cia li mloog li kuv hais thiab npaj nej tej khaub ncaws pam vov chaw puas, nej tej nyiaj tej txiaj tej khoom tseem ceeb, cia li coj cov poj niam me nyuam thiab khiav mus nyob rau puag tom teb kom tas tso. Yog dhau peb hnub tom ntej no tsis muaj dab tsi tshwm sim, ces tej zaum kuj yuav tsis ua li cas lawm. Tiam sis yog hais tias peb hnub tom ntej no muaj kev sib ntaus sib tua, los thiaj li yuav tsis raug kev phom sij rau tej poj niam me nyuam, tej me tub me nyuam uas tseem yau yau tsis paub dab tsi. Thaum no lauj, Tub Ntxoov Kav hais xaus nkaus li no xwb ces niam txiv pej xeem rov qab mus vaj mus tsev tas. Feem uas mloog Tub Ntxoov Kav hais ces lawv twb los mus tu nra zom pes zaws, hais rau tej poj niam me nyuam hais tias nej npaj nqa zaub nqa mov kom txaus thiab muaj tsawg tus qaib ho yuav coj mus los coj mus tu rau puag tom tej, peb yuav tau mus pw tom tej ob peb hnub li txiv hlob Ntxoov Kav hais tso, seb yog teeb meem ntsiag lawm no ces peb mam rov qab los. Cov mloog lus ces lawv kuj los mus tu lawv tej khoom, los mus vuag lawv tej nra, thiab muab tej nees thauj nra, muab tej nyuj thauj khoom, ces lawv txawm ua ntia mus rau puag tom teb lawm. Ho cov tsis mloog ces lawv yeej tsis ntab tsis ntws tsis quav ntsej nyob twj ywm hauv zej hauv zos, yeej tsis khiav mus rau qhov twg li. Me tub me nyuam los lawv yeej tsis ntshai li thiab. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, tam sim no nej yog ob tug hlob ces nej coj cov poj niam me nyuam thiab nej coj koj niam thiab nej tus kwv nej mus rau puag tom teb, nej mus pw rau puag tom teb na. Yog hais tias thaum twg nej hnov zoo li muaj neeg tuaj lawm, cia li coj cov me nyuam thiab khiav nkag rau puag tim hav zoov mus nkaum kom zoo zoo tso. Kuv yuav nyob rau ntawm lub zos no tiv thaiv niam txiv pej xeem uas feem tsis khiav no. Kuv yuav nyob ntawm no tiv thaiv txoj kev ncaj ncees, kuv ntseeg hais tias pab neeg no lawv xav tau kuv nkaus xwb. Thaum no Nuj Toog thiab Xeeb Pov thiaj txawm hais tias, txiv, twb muaj plaub muaj ntug loj npaum li no, muaj teeb meem loj npaum li no lawm, ces cia wb nrog koj nyob rau hauv lub zej lub zos thiab peb sawv daws tiv thaiv, thiaj li ua ib lub zog loj los mus txov tau pab neeg phem pab yeeb ncuab ntawd. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, tsis tau ne ob tug me tub, tus neeg uas peb yuav tawm tsam tod hauv ntej, lub zog loj npaum ib lub zog ntxhw, neb cov txuj yeej kov tsis tau kiag li. Tsuag tsuag cia li coj cov poj niam me nyuam thiab ne cia li mus tam sim no hmo no ntag. Thaum Tub Ntxoov Kav los txog lawv twb tsis tau noj ib pluag mov ua ke, lawv txawm los mus zuag tsuag tsuag li tej khoom tseem ceeb. Thaum no Tub Ntxoov Kav tus tub Sim Looj Kav kuj hais rau Tub Ntxoov Kav tias, Txiv, saib xyuas koj tus kheej kom zoo na. Ces Tub Ntxoov Kav cov me tub me nyuam Xeeb Pov Nuj Toog lawv thiaj li tau dhau kev thiab mus rau pem nraum teb lawm. Thaum no ces niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos no ib cheeb tsam no, nyias yeej npaj nyias tej khoom thiab mus pw rau nruab liaj nruab teb, mus pw rau puag tom tej liaj tej teb tag lawm. Tub Ntxoov Kav twb hais rau niam txiv pej xeem hais tias, yog nej hnov sib sib tham tuaj, thiab yog nej hnov ntxim muaj neeg phem tuaj ze lawm ces coj poj niam me nyuam khiav rau hav zoov na. Thaum no ces niam txiv pej xeem feem coob kiag, lawv yeej mloog raws li Tub Ntxoov Kav hais, thiab lawv yeej ua raws li Tub Ntxoov Kav hais txhua yam. Ces lawv txawm cia li mus pw liaj pw teb tag. Tiam sis tshuav feem tsawg tsawg, lawv kuj tseem nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab yeej tsis ntshai txog yam yuav tshwm sim tom ntej no li. Hmo no ua cas txawm cia li hnov ib lub suab mas quaj nrov nqag to, nrov cuag mus nkaus li xob laim, nrov cuag mus nkaus li ntoo dam rau puag nram kwj ha, ua rau lawv ceeb tag nrho npaum nkaus li av nqeeg nkaws los mus. Tub Ntxoov Kav paub tias lub suab no yog lub suab ntxhw huab tais. Tub Ntxoov Kav paub hais tias teeb meem tshwm sim los ze zuj zus lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li sia kiag nws rab ntaj thiab taug kev nrawm nroos mus txog ntua rau nram ntej no. Ua cas tus ntxhw huab tais twb los mus nyob tib pob rau nrad tos Tub Ntxoov Kav lawm. Tub Ntxoov Kav mus txog ntua ua cas nws txawm cia li txhos caug ntua rau hauv av. Tub Ntxoov Kav nce hlo rau saud nws lub caj dab, ua cas nws txawm cia li coj kiag Tub Ntxoov Kav nce toj nqis lua lub roob sab puag nraum ub. Tub Ntxoov Kav nkawd nce los mus txog ntua rau ib lub roob siab siab ntsia ntsoov rau pem tim ib thaj chaw. Lub roob siab siab rau tid nqis lua los rau nram ntej, ces muaj ib lub zos Hmoob nyob rau sab puag nraud. Tiam sis sab ntawd ces ho tsis muaj zej zog Hmoob, muaj ib qho loog tiaj muaj ib tug nyuag dej nyob ntawd thiab. Ua cas txawm cia li pom rauv taws coob li coob nyob rau puag tid ncho pa lug. Tub Ntxoov Kav paub kiag hais tias pab ntawm no ces yog pab Nplog yuav tuaj mus txov Tub Ntxoov Kav lawm. Vim lawv paub tias Tub Ntxoov Kav lub zos nyob rau sab nraud, tej zaum lawv yuav tos tag kis thaum lub ntuj kaj sawv ntxov tsees, yog ib lub sij hawm uas zoo kawg nkaus yuav tawm tsam tua Tub Ntxoov Kav lawv lub zos. Yog li no thaum Tub Ntxoov Kav thiab tus ntxhw huab tais ob tug twb los mus pom li no, ces Tub Ntxoov Kav thiaj li xav zoj hais tias, Ub, tsis tau lauj, yog tos tag kis kaj ntug ces kuv cov niam txiv pej xeem kawg tuag xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau tus ntxhw huab tais tias, Hmo no kom tsaus ntuj lawv pw ntsiag tag lawm, hmo no wb cia li nqis tes thiab muab pab Nplog no xyuas xwb. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav nkawd txawm nyob rau pem tim no tos tos. Tus ntxhw huab tais twb mus zuag zog ib tsob ntoo luaj nkaus ncej puab ntug ntawd. Nws txawm cia li muab nws tus txwv mus zuag ntswj tib teg ua nws dam daws ob ya. Nws txawm cia li muab lwg ti nkaus rau pem lub ntsis ntev nkaus li peb plaub dag deb ntawd. Tus ntxhw ntawd txawm cia li siv tus qws no yuav los mus ntaus cov Nplog ntawd ntag. Ces hmo no kiag xwb Tub Ntxoov Kav thiab tus ntxhw huab tais no ob tug kuj txawm nyob nyob ntawm no twb tos ntev loo lawm. Ua cas Tub Ntxoov Kav nkawd tos tos ntxim lawv twb pib tsaug zog yuav tag lawm ntag. Tub Ntxoov Kav thiab tus ntxhw huab tais ntawm no ob tug thiaj li tau taug kev nrawm nroos thiab mus txog ntua rau tim ntej. Nkawd nyob rau puag tom hav zoov no ntsia tuaj, ua cas cov tsaug zog kuj tsaug zog lawm, ho cov tsis tsaug zog lawv kuj tseem sawv tuav ntaj tuav riam ncig quaj nqua rau pem rau nrad. Thaum no ces tus ntxhw huab tais thiab Tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li tawm plaws sab tom no los mus ces Tub Ntxoov Kav rho hlo Tub Ntxoov Kav rab ntaj ua ntej hlo. Tus ntxhw huab tais nqa hlo tus qws ntawd ntev tsis ntev nplawm ib tog zuj zus tuaj mus ces ua cas thooj txhij tam sim ntawd xwb tag qws los mus rau cov tsev lawv pw rau ntawd ces ua nws zuav zog tib qws rau pem tib qws rau nrad ua nws zuav zog. Cov Nplog ces quaj zom pes zaws ho qw zom pes zaws tauj tawg tag ho tsis paub hais. Tuag tag ib co rau hauv ces thaum no Tub Ntxoov Kav rho hlo Tub Ntxoov Kav rab ntaj thiaj li ya plaws los mus nrog cov Nplog no sib ntaus sib tua. Tsuas pom Tub Ntxoov Kav rab ntaj suam los mus, ua rau cov Nplog no mas ntshav txuas ntso, ua rau cov Nplog no mas tsis paub hais, tuag coob kawg nkaus li. Thooj txhij tam sim ntawd ua cas teb Tub Ntxoov Kav hauv siab tawg nrov poog ua nws Tub Ntxoov Kav yaig ib tis los mus ntsawm tus ntxhw huab tais no ib sab tav tej, Tub Ntxoov Kav txhos caug ntua rau hauv av rov sawv tsees. Thaum lub sij hawm no ua cas txawm cia li pom kiag tus tub ntsuag Kav Tsawb sawv ntseg ntsees rau sab pem. Tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li hais kiag rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Neb ntse kawg nkaus yog, xav tias tag kis sawv ntxov peb mam li nqis tes no. Hmo no neb twb nqis tes ua ntej lawm, hmo no ces neb kawg tuag xwb. Thaum no tus tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li ya plaws sab pem tsa hlo nws rab ntaj, tawb laig ntaj rau pem los mus, Tub Ntxoov Kav thiaj li tsa hlo Tub Ntxoov Kav rab ntaj los mus thaiv nkaus tib teg ua nws nplees plaws, Tub Ntxoov Kav rab ntaj fiav si los mus tib teg hauv av ua nws av tawg txuas. Thaum no ces tub ntsuag Kav Tsawb thiaj rov qab nkaug kiag nws rab ntaj pem los mus. Tus ntxhw huab tais no thiaj li muab kiag nws tus txwv ntawm no zuaj zog tus ntoo ntawd, fiav tib teg los nrov phooj ua nws tub ntsuag Kav Tsawb ya ib tis los mus ntsawm tib teg rau pem toj ib sab pob tsuas av pem tawg rhe ua nws pob zeb ntog toj zom pes zaws. Ho cov nplog nyob rau ntawm no ces yeej tsis pom kev li na. Cov neeg tsis muaj txuj dab tsi ces yeej tsis pom kev li ces vuag pem vuag nrad nkaum qab zeb ces tus ntxhw lawg taw ua nws zuav zog. Tus ntxhw rho qw los mus ntaus thiab los mus nplawm mas tsis paub hais. Ua rau cov tub rog peb plaub caug leej no tuag coob kawg nkaus ib co ces tso tuam yas rau pob nram tej kwj ha, tso tuam yas rau pem toj. Tus ntxhw no mas muaj zog tsis muaj zog, nplawm los mus thiab kauv cov ntoo loj loj los mus mas dam zom pes zog zuag cov ntoo sab saud lov vau los mus tsuam ua nws cov neeg hauv no ces tuag ua pawg ua lug. Tib pliag ntshis ntawd xwb ces nyias hua nyias txoj sia khiav rau puag nram tej kwj ha, ploj rau puag nram tej roob tag li lawm. Lub sij hawm thaum no ua cas tus ntxhw ntawm no txawm cia li nqov tib suab mas nrov tsis nrov, ho tsis yog lub suab ntxhw ho yog teb lub suab tsov. Qhov tseeb tiag lawm ces tus ntxhw huab tais no mas muaj txog 10 tawm 20 lub suab na. Suab kab, suab noog, suab tsov, suab tsiaj ub no, tus ntxhw no tuaj yeem muaj peev xwm ua tau cov suab teb yam nkaus na. Vim nws yog ib tug ntxhw uas muaj peev xwm thiab yog ib tug ntxhw huab tais ntev thiab ntau lub xyoo heev lawm. Nws thiaj li yog ib tug ntxhw uas muaj peev xwm muaj dag muaj zog thiab nws tseem yog ib tug ntxhw uas puag thaum ub tiv thaiv huab tais los mus lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum no lauj, tus ntxhw ntawm no mas heev tsis heev, muab cov nplog no nplawm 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 mas tej tug nws muab tuav nkaus ko taw tib zuag teb pob zeb ua nws hlwb rhia tag nrho. Nws ho los mus tsawv nkaus tib tug lub duav yuj tib teg rho plaws ntsis ntoo, ya lua rau puag nram qab roob xwb xyov ciaj los tuag li lawm lauj. Cov khiav dim ces yog cov tsawg lawm xwb. Tiam sis tub ntsuag Kav Tsawb thiab tub ntxoov Kav nkawd mas tseem sib txov siav tas zog, yeej tsis tau muaj tus yeej tus swb. Tsuas pom tog kaub tog tsuag mas nrov rig ruag nrov tig tooj rau puag pem xwb. Thaum tus ntxhw uas yog tus ntxhw huab tais no twb muab cov neeg nplawm tas, nws thiaj rov qab zuag zog nws tus pas ntoo thiab dhia rau pem toj ua cas pom tub ntxoov Kav thiab tus tub ntsuag Kav Tsawb no ob tug mas tsis paub hais, ob rab ntaj los mus sib tim thaum twg ces tub ntxoov Kav yeej ya ib tis deb li deb. Tub ntsuag Kav Tsawb laim pliag nws rab ntaj saud los mus ces tub ntxoov Kav fiav si dhau plaws sab nrad, teb av mas tawg txua xwb. Thaum no tub ntxoov Kav thiaj li tshuab tib pas tub ntxoov Kav rab ntaj nram tus ko ti nkaus rau pem lub hau cig nplaim liab ploog. Tub ntxoov Kav tsa hlo rau puag saum ntuj thiab teb laig los mus ua cas tib nthwv daj rhuv teb ua nws tub ntsuag Kav Tsawb hauv siab tawg nrov poog ncho pa lug. Tub ntsuag Kav Tsawb nyuam qhuav thim muaj li ob peb ruam xwb. Tus tub ntsuag Kav Tsawb no mas heev tiag tiag thiab tawv tiag tiag li. Ua cas tub ntsuag Kav Tsawb txawm sis pom ya loo tod los mus teb tug pas ntoo daj rhuv nrov nthooj tub ntsuag Kav Tsawb taub hau ua nws tub ntsuag Kav Tsawb ces ya ib tis los mus ntsawm tib teg ua nws ib tsob xyoob loj tsawv rau pem tawg tag nrho xyoob vau zom pes zaws. Thaum tsob xyoob vau zom pes zaws ces tsob xyoob cia li muab tub ntsuag Kav Tsawb tais rau hauv ces tus ntxhw nplawm saum no los ces tsis paub hais nplawm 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 ua nws tsob xyoob no tawg ntsoog tag nrho ti nkaus hauv paus. Tub ntsuag Kav Tsawb txim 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 rov qab sawv tau los, ya plaws tuaj mus ntaus peb nrig teb tus ntxhw huab tais no taub hau ua nws ntiaj teb kiv pes lees. Tus ntxhw huab tais no quaj tib suab nrov tsis nrov, ua rau tus ntxhw huab tais no khiav tib sa lam rau nram ntej, ho pom zoo li ntiaj teb kiv pes lees yuav ntog yuav ntog li lawm. Tub Ntxoov Kav ya plaws los mus txog ntua, Tub Ntxoov Kav tshuab tib pas khawv koob, Tub Ntxoov Kav npuaj tib teg tus ntxhw huab tais ntawm no ib sab tav ntawm no, ua rau nws hnov rov qab mob kub lug, nws thiaj li tsim rov qab nto. Tus ntxhw huab tais rov qab zuaj zog tau ib tug ntoo teb nplawg tuaj mus, ua rau tub ntsuag Kav Tsawb cia li ya ib tis deb tsis deb tsa taw hlo rau pem toj, ces tub Ntxoov Kav twb ya plaws saud los mus. Tub Ntxoov Kav ho tsis rho nws rab ntaj los mus tua lawm, tiam sis tub Ntxoov Kav rho hlo nws txoj hlua hlab si ntawm nws lub duav, yuj tib teg khi nkaus tub ntsuag Kav Tsawb lub coj dab. Tub Ntxoov Kav chua ntiag tub ntsuag Kav Tsawb sawv tsees tod ntag, tub Ntxoov Kav muab kiag txoj qab hlua cev kiag rau tus ntxhw huab tais. Tus ntxhw cia li tso tuam ya fiav si tus txwv los mus ua nws tub ntsuag Kav Tsawb ya ib tis los mus ntsawm tib teg rau tom ib tsob ntoo loj tsawv rau tod. Thaum no tus ntxhw rov qab fiav si ua nws tub ntsuag Kav Tsawb ya ntshis rov qab los mus nplawm tib teg rau pem pob tsuas av. Tib pliag ntshis ntawd tus ntxhw txawm cia li muab kiag tub ntsuag Kav Tsawb fiav si los mus khuam kiag rau saum ib tsob ntoo. Ua cas txoj hlua cia li mus khuam kiag rau tim ib tug nqaj ntoo. Tub ntsuag Kav Tsawb txawm cia li raug txoj hlua no khi tub ntsuag Kav Tsawb lub coj dab, ko taw tsis chwv av, ua rau tub ntsuag Kav Tsawb nti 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 rau saud. Tub ntsuag Kav Tsawb mam li teb ntiag txawb ntua rau saum tus av ceg ntoo rau saud, tub ntsuag Kav Tsawb hle tsuag tsuag txoj hlua ntawd. Ua cas tub ntsuag Kav Tsawb tib plhaw rov qab txawb ntua rau sab pem. Tus ntxhw thiaj li khaws nkaus tau ib lub pob zeb luaj nkaus taub hau, yug tib teg ya nrov fwj. Teb tub ntsuag Kav Tsawb hauv siab ua nws tub ntsuag Kav Tsawb cia li ya ib tis, muaj ceem tsis muaj ceem los mus xa tib teg rau pem ib sab pog tsag av pem tawg rhe. Tub Ntxoov Kav rab ntaj ti nkaus tub ntsuag Kav Tsawb xa peb ntag, tub ntsuag Kav Tsawb lub tsho ntuag tag nrho. Tiam sis tub ntsuag Kav Tsawb cov tawv nqaij mas tawv thiab tuab npaum nkaus li tawv ntxhw, ruaj npaum nkaus zeb khov npaum nkaus tsuas. Tub Ntxoov Kav rab ntaj ces txiav tsis ua cas, txiav ces tawm tawm txim, txiav ces cuag npaum nkaus li rho riam rho txuas rau pob zeb pob ca xwb. Ces tub Ntxoov Kav thiab tus tub ntsuag Kav Tsawb no sib rho siav lauj, muaj ceem tsis muaj ceem. Tub Ntxoov Kav ya plaws los mus tsawv nkaus tub ntsuag Kav Tsawb xa peb nrig tub ntsuag Kav Tsawb taub hau. Tub ntsuag Kav Tsawb tsawv nkaus tub Ntxoov Kav, muab tub Ntxoov Kav ntsawm ob peb teg hauv av ncawg taw, tub Ntxoov Kav ya tsa taw hlo sab nram ntej no. Tub Ntxoov Kav rov qab sawv tsees ya plaws tuaj mus xa tib nrig teb tub ntsuag Kav Tsawb hauv siab ua cas thim thim xwb. Tub ntsuag Kav Tsawb nplawm tib nrig teb tub Ntxoov Kav hauv siab ua nws rov quav nris tsa taw hlo sab nram ntej no. Tus ntxhw huab tais no ob tug kaum dawb paug ntawd no cia li los mus nkaug tib teg, muab tub ntsuag Kav Tsawb los mus nias zog rau pem ib tsob nyuag ntoo rau sab pem ua nws tsob ntoo dam daws rau sab tod, tub ntsuag Kav Tsawb poob rau toog rau sab tod. Tus ntxhw huab tais los mus txog ntua muab kiag nws ob tug kaus los mus nias kiag tub ntsuag Kav Tsawb rau tim ib sab pob tsuas av. Tus ntxhw nta taw ntawm no nias ua nws tub ntsuag ces tsis paub hais, txawm cia li txij nkaus cov av tid mas ua nws yuav ploj yuav ploj hauv av tiag tiag li. Tub ntsuag Kav Tsawb siv tag nrho nws lub zog thawb kiag sab tod tuaj ua rau tus ntxhw mas tsis paub hais nplees tes nplees taw tag nyob rau nram ntej. Tub ntsuag Kav Tsawb cia li tib ntiag tus ntxhw thim kiag ob ruam rau nrad yeej tsis ua li cas. Tus ntxhw no tus txwv thiaj li los mus zuag zog tub ntsuag Kav Tsawb lub coj dab muab nqa hlo mus ntsawm tib teg rau nram ntej ua nws. Tub ntsuag Kav Tsawb mob kub lug xwb, tub Ntxoov Kav ya plaws sab tod rho los tub Ntxoov Kav rab ntaj suam tib teg tub ntsuag Kav Tsawb lub coj dab dhau plaws rau sab tod tiam sis yeej tsis ua li cas. Tub ntsuag Kav Tsawb rab ntaj twb poob lawm, nws rov qab mus zuag zog nws rab ntaj. Ua cas tam sim ntawd tub Ntxoov Kav thiaj li ya plaws sab tod los mus, rov qab xa tib ntag teb tub ntsuag Kav Tsawb lub nraub qaum dhau plaws rau sab tod, ua cas tawm txim liab pes vog. Tub Ntxoov Kav txawm cia li tig loo rov qab los. Tos nco tub ntsuag Kav Tsawb twb ya plaws tuaj mus xa tib nrig teb tub Ntxoov Kav, muab tub Ntxoov Kav ntsawm ob peb teg hauv av ncawg taw tub Ntxoov Kav pov rhees, tub Ntxoov Kav rab ntaj plam plhuav. Ua cas tus ntxhw huab tais txawm sis los txog ntua rau sab tod tsawv kiag tau tub Ntxoov Kav rab ntaj los tuav kiag ntawm nws tus txwv ces nws tsa hlo rau puag saum ntuj teb laig mas ceev tsis ceev sab saud los mus. Lub zog ntxhw mas loj li loj. Tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li tsa loo nws rab ntaj loj loj ntawd los mus thaiv nkaus no. Muaj ceem tsis muaj ceem teb tub ntsuag Kav Tsawb rab ntaj hniav mas dhia tag nrho. Tub ntsuag Kav Tsawb rab ntaj ces tawg kiag los mus dam daws tu nrho ya hniav mas zeeg nkaws. Poob tag nrho ntawd ces tub ntsuag Kav Tsawb xav zoj tsis khwm lauj. Tus txiv ntxhw ntawd rov qab fiav si rab ntaj tod los mus tib teb tub ntsuag Kav Tsawb lub duav ua cas ho tsis tu, tiam sis tub ntsuag Kav Tsawb ya dhau plaws ib tsob ntoo rau nram ntej nrov toob rau sab nrad ua cas hnov mob kub lug, tub ntsuag Kav Tsawb xuas xuas, ua kuv lub cev tseem tawv kawg nkaus li thiab. Thaum no ces tub Ntxoov Kav twb txheev kiag nws ob tug tsov dub ya plaws tuaj mus tsawv nkaus tub ntsuag, ib tug tsawv nkaus taub hau ib tug tsawv nkaus ko taw. Muab tub ntsuag Kav Tsawb dua mas tsis paub hais, khaub ncaws ntuag zom pes zaws. Tiam sis tub ntsuag Kav Tsawb cev tes, sab tes laug tuav tus pem coj dab, sab tes xis tuav tus nram ko taw sab nrad tib zuag ua nws ob tug hmoov tag nrho. Tub Ntxoov Kav tso plhuav nws tus nyuj ciab dhau plaws mus no, ua cas thooj txhij tam sim ntawd tus nyuj ciab txawm siv dhau plaws ua teb tug phaw twm mas loj tsis loj, cia li ya plaws tom no mus xa tib pas thawj teb tub ntsuag Kav Tsawb cia li ya ib tis tsa taw hlo rau nram ntej, los mus ntsawm tib teg rau av tawg txua rau sab nrad. Tub ntsuag Kav Tsawb hnov mob kub lug ntawm hauv siab. Tub ntsuag Kav Tsawb cia li dhia saum no tso tuam ya ntsis dhau plaws cov ntsis ntoo siab siab rau puag nram kwj ha ces cia li ploj li lawm. Vim nws paub tias li cas los nws yuav tawm tsam tsis yeej tub Ntxoov Kav nkawd, vim tub Ntxoov Kav nkawd lawv yeej tsis ob tug dog dig kiag li thiab. Tub Ntxoov Kav cov txuj xwb twb heev txaus lawm, tshuav tus ntxhw huab tais ntawm no tsam los pab nws thiab, mas tseem yog ib co txuj uas heev tshaj plaws li thiab. Ces tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li tau ya dhau plaws cov ntsis ntoo rau puag nraud. Tub ntsuag Kav Tsawb cia li mus ploj ntais lawm rau puag nraud lawm lauj. Ces tub Ntxoov Kav lub zog tag nrho, tus ntxhw huab tais thiaj li muab kiag tub Ntxoov Kav nqa hlo tso plhuav saum nws nraub qaum. Tus ntxhw huab tais thiaj li tau thauj tub Ntxoov Kav rov qab mus txog ntua rau puag tim lub zos Hmoob. Ces tus ntxhw no thiaj li muab tub Ntxoov Kav nqis tso rau hauv, ces tus ntxhw no thiaj li rov qab rau puag nram pas dej. Tub Ntxoov Kav thiaj li taug kev rov qab rau pem tsev lawm. Ces twb nyob los rau tag kis ntawd los kuj tsis muaj dab tsi los mus tshwm sim rau tub Ntxoov Kav lawv lub zos thiab. Thaum no thiaj li ua rau feem Hmoob uas tseem nyob rau hauv no, lawv thiaj li hais tias tub Ntxoov Kav yog ib tug neeg dag xwb. Yog hais tias muaj tej xwm txheej raws li tub Ntxoov Kav hais tiag, ces tau ib hnub ob hnub no lawv lub zos no yeej raug teeb meem lawm. Tiam sis ua cas twb dhau los tau ib hnub ob hnub no, txawm cia li ntsiag to thiab tsis muaj ib qho dab tsi li. Qhov tseeb tiag ces tub Ntxoov Kav nkawd twb tau los mus tawm tsam kawg dag kawg zog, ua rau tub Ntxoov Kav los yeej raug mob sab kawg nkaus, thiab nws tseem nyob rau hauv tsev thiab twb tsis sawv li. Niam txiv pej xeem cov nyob rau tom liaj tom teb thiaj li mam soj soj mam li hnov hais tias nyob rau tom zej tom zos kuj tseem nyob ntsiag to thiab tsis muaj dab tsi thiab. Ces cov feem ntau nyob rau tom liaj tom teb thiaj li rov qab los tom vaj tom tsev, vim nyob rau hauv lub vaj lub tsev mas tseem muaj tej qaib tej npua nyuj twm yuav los pub thiab. Yog li no lawv thiaj li rov qab los txog vaj txog tsev. Tub Ntxoov Kav zaj niam tub los thiaj li rov qab los txog vaj txog tsev thiab. Thaum lawv rov qab los txog vaj txog tsev ces pom tub Ntxoov Kav pw sab kawg nkaus. Tub Ntxoov Kav lub zog ces qaug tag li. Tub Ntxoov Kav hauv siab kuj yog doog los ob peb qho dub nciab thiab. Thaum no tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, ua cas nej maj rov qab los tsev ua luaj li? Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj txawm hais tias, txiv, vim peb xav hais tias nyob tsam ib pliag ho yuav tshwm sim muaj teeb meem li cas nyob rau tom zej tom zos thiab, thiab qhov los twb tau dhau los tau ob hnub no lawm twb tsis muaj dab tsi, peb kuj xav hais tias tej zaum yuav tsis tshwm sim dab tsi lawm ces peb thiaj li los xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, tsis zoo caij zoo nyoog kiag li, nej yuav tsum nyob yam ntev kawg, thaj tsam li 10 hnub tsis muaj dab tsi nej mam li los. Tiam sis ua cas nej cia li los li no, nej tsis paub hais tias nag hmo tsaus ntuj ntawd kuv twb tau los mus nrog pab nplog ntawm no sib ntaus sib tua, ua rau pab nplog ntawm no tuag coob kawg nkaus lawm. Txawm li cas los lawv yeej yuav tsis tso peb tseg, lawv yuav tsum rov tuaj dua xwb. Es nej tsis txhob tso tso siab thiab, yuav tsum npaj yus tej nra kom txhij, khoom noj khoom haus kom txhua. Hnub twg yog Suav rog, hnub twg yog cov nplog no tuaj, ces nej yuav tau coj poj niam me nyuam thiab nej yuav tau khiav mus nkaum na. Thaum no ces tub Ntxoov Kav kuj txawm rov qab los mus kho nws tus kheej nyob rau hauv vaj hauv tsev. Ces nyob rau puag nram zos nplog uas yog yawg Phab Nyas Khoom lub zos, ua cas cov nplog muaj 40 leej tsuas dim muaj li 14 15 leeg rov qab los txog tsev ua ntej. Thiaj li hais tias, Ub, yawg Phab Nyas Khoom lauj, peb Peb mus txog rau puag pem roob peb tab tom pw chaw sawv ntxov peb mam li mus tua cov Hmoob no. Tiam sis hmo tsaus ntuj ntawd peb yeej tsis pom dab tsi li ntag, peb tsuas pom yim pliag xwb. Tej tug txiv ntxwv mas loj tsis loj cia li muab peb nplawm muab peb ntaus mas tsis paub hais. Ua rau peb cov neeg mas zuav tas ho lwj tag, tus ntxhw no los mus tsuj peb mas xyaw av tas. Peb cov tub rog uas mus ua ke ntawd puav leej tuag tag li lawm los ntshe peb tsis kam mus lawm. Ntshe zaum no peb yuav swb lawm lauj, peb yuav kov tsis tau pab ntxhw ntawm no. Tus ntxhw no tib tug xwb twb los tawm tsam tua peb cov neeg tuag coob npaum li no. Koj puas paub tias nws zuag ib tug qws mas ntev tsis ntev thiaj los mus nplawm peb mus ua rau lwj ntxaws xwb. Ua rau peb ces tsuas pom ua nws ntshav mas txaws lug ho tsw nyoos ntxiag rau ub rau no, twb yog peb muab siav ciaj peem siav tuag dhia rau puag nram tej qab roob, nkaum puag nram tej qab zeb mas tsis paub hais. Peb mas ntshai li ntshai, tshuav ciaj tshuav tuag, muab siav ciaj pauv siav tuag khiav los mus lawm xwb. Mas ntshe peb yuav tsis ua txoj hauj lwm no ntxiv lawm lauj. Thaum no yawm Phaj Nyom Khoom thiaj txawm hais tias, Ua yog li no kuv tus vauv ne, ua cas tsis pom rov qab los? Lawv thiaj txawm hais tias, Au, thaum peb khiav tas ntawd ces koj tus vauv ces twb los mus nrog tus ntxhw ntawd thiab tus nyuag Ntxoov Kav sib txov siav sib ntaus sib tua, tsuas hnov tog khaub tog tsua nrov vij vooj rau puag pem roob, nrov vij vooj rau puag pem nqis los xwb ces peb los mus lawm mas tseem hnov suab sib ntaus sib tua nrov nrib nreeb ho tseem hnov nrov tig tig toog toog hav zoov mas ntxhee laws, pob zeb mas ntog toj zom pes zog, av mas nphau zom pes zog rau puag pem roob peb so rau pem xwb ces peb tsis paub xyov koj tus vauv ciaj los tuag li lawm lauj. Peb xav tias yog ua npaum li no ntshe koj tus vauv yeej tuag lawm ntag. Thaum no ces yawm Phaj Nyom Khoom thiaj txawm xav zoj tias kuv tus vauv no nqaij tawv mas tawv cuag tooj cuag hlau, txhav zeb txhav tsua xwb, yeej tsis ua li cas kiag li. Ces lawv nyuam qhuav sib tham tib pliag ntshis ntawd xwb no, ua cas txawm pom tub ntsuag Kav Tsawb los yog Thaub Xis Xais taug kev puj pauv rau tod los, tib tug tes dawb tes npliag, nws rab ntaj ces twb tsis nqa los lawm. Thaum nws los mus txog tom no ces Phaj Nyom Khoom thiaj li hais rau nws hais tias, Me vauv, nej txoj hauj lwm yog li cas tiag ua cas tseem cuav xwm thiab? Ua cas koj tseem tsis tua kom tau tus Ntxoov Kav no thiab coj kom tau nws tsev neeg los rau kuv thiab? Thaum no ces tus vauv thiaj li hais li no hais tias, Au txiv laus, tus ntxhw huab tais uas heev heev coj tag nrho pab ntxhw ntawd, tam sim no nws nyob nrog nraim tus Ntxoov Kav no, thiab pab tus Ntxoov Kav no tawm tsam kuv thiab, kuv thiaj li tua tsis tau tus Ntxoov Kav no ntag. Yog txhob muaj tus ntxhw no mas tus Ntxoov Kav no kawg tuag xwb, nws tej txuj yeej yuav kov tsis tau kuv li ntag. Txawm tus Ntxoov Kav no yuav muaj zoo txuj npaum li cas los, yog thaum nws rab ntaj txiav kuv tsis tu, nws cov txuj nrau kuv tsis tuag lawm, ces nws yuav kov tsis tau kuv kiag li. Tiam sis pheej muaj tus ntxhw huab tais no heev npaum li no, pheej los mus pab tus Ntxoov Kav no nkaus nkaus xwb. Yog li no thiaj li ua rau kuv tua tsis tau tus Ntxoov Kav no pov tseg ntag. Twb xav tias ntshe hnub no thaum sawv ntxov peb yuav mus muab tus Ntxoov Kav no lub zos sab lawj, yuav ua kom ua nws ntshav mas liab pes vog ntws cuag dej no. Tiam sis ua cas tus ntxhw ntawm no thiab tus Ntxoov Kav no tseem paub peb lub hom phiaj ua ntej lawm. Nkawd twb tuaj soj peb thaum tsaus ntuj ces nkawd cia li muab peb nplawm, muab peb cov tub rog los nplawm ces ua quav tag nyob rau puag pem roob rau pem ces peb cov neeg tuag tag nrho rau pem lawm. Seem pab nyuam qhuav khiav los mus txog no xwb. Thaum no ces ua rau yawm Phaj Nyom Khoom ces mob hlwb kawg nkaus lauj, tsis pom qab ua zaj twg, mob hlwb li mob hlwb. Ob, tua ntxhw los tua tsis tau, tua tus Ntxoov Kav no los tseem tua tsis tau, mus rau pem zos Hmoob los tseem mus tsis txog thiab. Ua rau yawm Phaj Nyom Khoom ces nyuaj siab kawg nkaus thiaj txawm hais tias, Nej kav tsij mus so tso, seb yog muaj lus txib dab tsi no ces kuv mam li txib nej dua. Nyias rov qab mus so nyias lawm. Ces yawm Phaj Nyom Khoom thiaj li hais kiag rau tus vauv hais tias, Me vauv, uas yog li no puas yuav muaj txoj hauv kev yuav mus txov tau tus Ntxoov Kav no lawm? Koj puas yuav muaj lub tswv yim twg yuav mus tua tau tus Ntxoov Kav no pov tseg lawm mas? Tam sim no tus ntxhw huab tais los mus nyob nrog tus Ntxoov Kav no lawm thiab, yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Tiam sis koj twb yog ib tug neeg muaj txuj npaum li koj, koj yuav tsum muaj ib lub tswv yim txov tus Ntxoov Kav no xwb. Thaum no ces txawm ua rau tus tub ntsuag Kav Tsawb no xav xav, Ab, tus Ntxoov Kav no mas tawv npaum zeb npaum tsua thiab, txawm nws lub zog yuav tsis loj npaum kuv lub los nws yeej tawv npaum li kuv thiab. Qhov yuav tua tus Ntxoov Kav no yeej yuav tsis yooj yim kiag li. Tseem muaj tus ntxhw huab tais no mus nrog tus Ntxoov Kav no nyob lawm thiab, mas yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus thiab tsis paub yuav ua li cas li. Thaum no ces tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, Cia kuv xav thiab, seb ob peb hnub saum ntej no kuv puas muaj lub tswv yim dab tsi, es seb peb puas yuav mus txov tau tus Ntxoov Kav no pov tseg lauj. Ces lub sij hawm thaum no tus vauv kuj txawm los mus nrog nws poj niam nyob, ob tug kuj nyob nyob los mus tau ib hnub rau tom qab no, tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li rov qab muab tau ib txhais hlau coj los mus txuam nrog ib co tooj liab thiab txuam nrog ib co tooj ntsuab. Txawm cia li muab cov tooj liab cov tooj ntsuab coj los mus txuam ua ke, mam li muab cov hlau ntawm no coj los mus ntaus nrog muab hliv los mus ua ke. Ces txawm cia li muab ntaus ntaus los mus tau teb hnub txwm nkaus rov qab ntaus tau ib rab ntaj kuj yog me zog lawm, tiam sis rab ntaj no kuj yog ntse kawg nkaus li. Rab ntaj no mas cov nplooj uas poob rau saum tsob ntoo los koj muab cug rau hauv no xwb mas ua nws tu nrho xwb. Cov plaub hau uas poob ntawm poj niam taub hau los mus ntawd koj muab coj los mus tso ze rab ntaj no, mas los mus txog tus hniav ntaj no xwb mas ua nws tu nrho tam sim ntawd xwb. Yog ib rab ntaj uas ntse kawg nkaus li lawm lauj. Thaum tau rab ntaj no tawv kawg nkaus nws thiaj li tau muab nws rab ntaj no mus sim ib lub pob zeb, xa tib ntag lub pob zeb no phua rhe ob sab tawg ntsoog ntxaws. Tiam sis rab ntaj no yeej tsis ua li cas, hniav yeej tsis phib li. Nws ho muab sim tau ib tsob ntoo luaj nkaus ncej puab, nws cia li rho hlo rab ntaj tom no ya plaws thiab mus xa tib ntag teb tsob ntoo tawg rhe, tu tus yees los mus, rab ntaj yeej tseem tawv npaum li qub. Yog tib rab ntaj mas hniav liab ntsuab liab ntsuab ho dawb txuam tib si ntag, ib rab ntaj mas tawv kawg nkaus li. Thaum no nws thiaj li ua kiag tau ib lub hnab rau rab ntaj ntawm no thiab. Ces nws ho los hais rau nws yawm txiv hais tias, Txiv, tam sim no kuv twb ntaus tau kuv rab ntaj no ntse heev lawm. Yog li no kuv xav sim koj tus phawj nyuj rau nram nkuaj nrad, uas yog li no koj puas kam? Thaum no tus yawm txiv no xav xav tias, Ab, kuv tus vauv thov ib zaug lawm ces cia kuv ho muab rau nws sim seb. Thaum lub sij hawm no ces nws thiaj li nqa hlo nws rab ntaj mus txog ntua rau nrad thau kiag tus nyuj los mus, los mus xa tib ntag teb tus nyuj lub duav tu kiag tus yees, poob nrov poog ob ya tu nrho rau qhov ntawd ua rau cov nplog ntsia zom pes zaws rua rua ncauj rau qhov ntawd xwb. Thaum no tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li hais kiag rau nws yawm txiv hais tias, Txiv, kuv muaj ib lub tswv yim tshiab lawm, lub tswv yim no mas zoo dua lub qub thiab. Ces yawm Phaj Nyam Khoom thiaj txawm hais tias, Yog li no koj lub tswv yim yog li cas tiag? Ces nws txawm hais kiag rau nws yawm txiv hais tias, Yog peb yuav tua kom tau tus Ntxoov Kav no, mas peb yuav tsum txawj faib peb cov tub rog ua ntau pab ntau pawg. Yog li no peb thiaj yuav tua tau tus Ntxoov Kav no pov tseg. Yog thaum peb ntes tau tus Ntxoov Kav no tsev neeg, peb ntseeg hais tias nws yuav tsum los mus txhos caug thiab thov peb xwb xwb li. Yog li no kuv yuav faib cov tub rog ua ob pawg, ib pawg nrog kuv, ho ib pawg ces nrog ob tug thawj tub rog Phav Loom thiab Phav Laim nkawd, es nkawd coj nkawd cov tub rog mus ntaus tsov ntaus rog ua ntej, ces kuv mam li coj kuv cov tub rog lav kev los mus rau puag nraum lawv lub zos, thiab los mus ntes kom tau tus Ntxoov Kav no tsev neeg kom tag. Yog thaum peb ntes tau lawm ces peb yuav tsum yog tus yeej xwb. Thaum no lawv thiaj li siv lub tswv yim tshiab no yuav los mus txov tub Ntxoov Kav lawm. Thaum no lauj, tus yawg Phaj Nyam Khoom thiaj li hais kiag rau tus vauv hais tias, Koj lub tswv yim ko los zoo kawg nkaus li thiab. Yog thaum tus Ntxoov Kav ko xub xub thawj tuaj mus tua peb pab neeg uas pab tub rog ua ntej ntawd lawm, ces koj nkag mus txog rau tim tus Ntxoov Kav no lub zos. Yog li no, thaum no ces koj ntes tus Ntxoov Kav no cov neeg yam yooj yim heev, cuag mus nkaus ntes tej qaib tej npua nram cooj xwb. Ces tus tub ntsuag Kav Tsawb no lawv txawm npaj tau lub tswv yim no. Thaum no cov neeg uas yog tub Ntxoov Kav lawv cov neeg kuj txawm rov qab los nyob rau hauv vaj hauv tsev tas lawm, thiab lawv kuj xav tias li cas tej teeb meem no tej zaum tsuas lam ntshai xwb yuav tsis tshwm sim thiab no. Ces ib tag kis sawv ntxov ntawd tub Ntxoov Kav tau hais rau nws tub yau hais tias, Me tub, koj puas nrog txiv wb mus rau puag nram kwj deg rau puag nrad? Tub Ntxoov Kav tus tub yau uas yog tus tub ntxawg lub npe hu ua Sim Looj Kav no thiaj li tau nrog tub Ntxoov Kav nkawd ob txiv tub ua cas tub Ntxoov Kav hais rau nws tus tub hais tias, Me tub, koj nqa ob thij tsis tsawb ntawm koj thiab, es wb mus lawm rau puag nrad, kuv muaj ib yam khoom yuav muab rau koj saib. Tub Ntxoov Kav tus tub Sim Looj Kav ntawm no thiab tub Ntxoov Kav nkawd txawm taug kev mus txog rau puag nram ntug dej rau puag nrad no, ua cas dej mas ntas nto thaum nkawd mus pom lub pas dej tawg teeb tus yees xwb. Tiam sis ua cas txawm tib pliag ntshis txawm npau npau npua hauv dej, ntas nto rau nrad. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau nws tub tias, Me tub, koj ntsia zoo zoo. Tshwm plaws tawm plaws tib lub taub hau loj tsis loj ua rau Tub Ntxoov Kav tus tub Sim Looj Kav ces ceeb tag nrho. Tub Ntxoov Kav tus tub Sim Looj Kav thiaj li hais kiag rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Txiv, tus ntawd yog dab tsi? Thaum tawm plaws los mus ob tug kaum dawb paug mas ntev tsis ntev, nws xav tias yog zaj no. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tus no yog ib tug huab tais Nplog yav ntuj puag thaum ub ib tug ntxhw los yog ib tug tub rog ntxhw, yog ib tug ntxhw uas ntse kawg nkaus thiab muaj peev xwm tawv kawg nkaus li. Nws cev nqaij mas tawv cuag npaum tooj npaum hlau li thiab ntag. Vim tus ntxhw huab tais ntawm no puag thaum ub lawv tau muab tooj dub los mus cog rau nws lub cev lawm, tus ntxhw no mas thiaj li tawv thiab thiaj li muaj zog npaum li no. Thaum no Tub Ntxoov Kav tus tub thiaj li hais rau nws hais tias, Txiv, es yog li no ua cas nws ho los txog ntawm no? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm tias, Twb yog kuv caij nws los txog ntawm no xwb, rau qhov hais tias muaj ib pab neeg tab tom raws tua cov ntxhw no, kuv thiaj li tau mus pab cov ntxhw ntawm no. Yog li no nws thiaj li tau nrog kuv los mus ntawm no, yog nws yuav los mus pab kuv tawm tsam cov Nplog no ntag. Me tub, nqa koj ob thij txiv tsawb ntawm ko mus rau tus ntxhw ntawm no. Ua cas tus ntxhw txawm cia li tawm los mus mas loj tsis loj, siab tsis siab rau puag saum ub, teb tug kaus mas ntev tsis ntev, nkhaus vos ho ntse li ntse xwb. Tub Ntxoov Kav tus tub uas yog Sim Looj Kav thiaj li muab kiag ob thij txiv tsawb ntawm no coj los mus pov kiag rau ntawm tus ntxhw, ntsaws kiag rau ntawm tus ntxhw tus txwv, nws thiaj li muab ob thij txiv tsawb ntawm no noj tag nrho. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau nws tus tub tias, Me tub, koj puas sim caij? Yog koj sim caij no kuv yuav coj koj caij tus ntxhw ntawm no. Ces ua cas txawm cia li pom tus ntxhw khoov qis zus qis zus qis zus ces Tub Ntxoov Kav nce hlo rau saud. Tub Ntxoov Kav tus tub Sim Looj Kav mas kuj tseem ntshai kawg nkaus, tiam sis Tub Ntxoov Kav rub hlo nws sab tes los mus zaum kiag rau saud, mas cuag mus nkaus li zaum rau puag saum ib lub ntsis ntoo siab siab. Sawv tsees mas siab li siab ho nce cov roob mas tsis paub hais muaj zog rhib nrov ris ruaj rau puag tid. Ua cas thauj Tub Ntxoov Kav nkawd nce los mus nto plaws ib lub roob rau puag tim ub ntsia ntsoov tuaj mus rau puag nraum Nplog zej Nplog zos. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau nws tus tub hais tias, Me tub, lub roob ntawm no mas ntsia pom tag nrho ib cheeb tsam txoj kev yuav tuaj rau puag nraum Nplog zos tuaj. Kuv ntseeg hais tias tsis ntev tom ntej no xwb cov Nplog no lawv yeej yuav tsum rov qab tuaj pauj kev ntsim siab, thiab lawv yeej yuav tsum tuaj coj kom tau koj txiv mus xwb. Tsis paub tias tom ntej no yuav zoo li cas, koj txiv ho yuav nrog nej nyob los tsis nyob. Yog ho nyob nyob muaj ib hnub ho tsis muaj koj txiv lawm, los koj yuav tau ua ib tug neeg zoo, nco ntsoov koj txiv tej txuj uas koj txiv qhia rau koj na. Ib hnub tom ntej no koj thiaj li yuav dhau los ib tug neeg muaj txuj, luag tej thiaj li yuav saib taus koj. Koj ob tug tij laug yeej muaj txuj kawg lawm, tiam sis koj tseem tsis tau muaj txuj li. Yog li no koj yuav tsum rau siab ntso kawm, rau siab ntso txiv tej txuj uas txiv qhia rau koj. Koj yuav tsum tau xyaum tas li kom koj swm. Ib hnub tom ntej no koj thiaj yuav dhau los ib tug neeg muaj txuj na. Sim Looj Kav thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Ua li ntawd mas txiv. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li lem kiag tus ntxhw thiab rov qab los rau puag nraum no. Thaum xa Tub Ntxoov Kav nkawd los mus yuav los txog rau puag tim zos xwb, ces tus ntxhw thiaj li pliab qis qis Tub Ntxoov Kav nqis nqis tag nrho, tus ntxhw rov qab ntua rau puag nram kwj ha lawm. Nyob los rau ib ob hnub no mas hnov tej lub suab noog quaj nrov nrov, hnov tej lub suab nyuj suab tsov quaj nrov mlaug rau puag nraum roob, ua rau lawv ntshai tas. Lub suab no tsis yog suab tsov tiam sis yog tus ntxhw huab tais ntawm no. Thaum Tub Ntxoov Kav thiab Tub Ntxoov Kav tus tub nkawd rov qab los txog vaj txog tsev, ces Tub Ntxoov Kav poj niam lawv twb ua tau ib qho hmo, hmo no lawv kuj txawm noj me ntsis hmo, ces lawv kuj txawm nce chaw thiab rov qab mus pw. Hmo no Tub Ntxoov Kav twb txheev nws cov txuj ci khawv koob thiab tuaj mus sab ntsuj plig. Tub Ntxoov Kav tuaj mus txog rau puag nraum tej roob, los ua cas txawm cia li tsis pom ib qho dab tsi li. Zoo li cov Nplog kuj yuav tsis tuaj tua Tub Ntxoov Kav lawv lawm. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj li tau txheev nws cov khawv koob thiab rov qab los nkag rau nws lub cev, ces hmo no nws thiaj li tso siab thiab tau zoo pw ib hmo kaj ntug. Tag kis lub ntuj twb yuav kaj ua cas txawm los ib kob nag tshauv tshia tshiv dhau plaws. Txawm hnov ib lub suab tsov quaj ib teg muaj muaj ceem rau puag tim ib lub roob tuaj mus. Tub Ntxoov Kav paub hais tias cuag li tus ntxhw ntawm no, mas nws paub hais tias ib yam dab tsi yuav tshwm sim sai sai tom ntej no. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, Nej nyob twj ywm rau hauv zos no na, tib pliag saum ntej no yog muaj dab tsi, kuv mam los qhia rau nej os. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog lawv kuj txawm nyob twj ywm rau hauv zos, niam txiv pej xeem tab tom npaj mus liaj mus teb zom peb zog. Tub Ntxoov Kav thiaj li dhau plaws mus txog ntua rau nram ntej xwb ua cas tus ntxhw twb los sawv tib tug ntse ntsees rau sab nrad. Mas tus ntxhw no txawm yuav loj npaum li cas los yog nws tsis pub rau leej twg pom ces leej twg los yeej tsis tau pom nws li na. Tub Ntxoov Kav thiaj nce hlo tus ntxhw ntawm no ua cas tus ntxhw thauj kiag Tub Ntxoov Kav nce nto plaws rau puag saum roob, ntsia kiag rau puag tid no ua cas ub txawm cia li pom ib co nplog mas lawv twb tuaj coob heev rau puag tid tuaj. Lawv tab tom hla rau puag tid lub dawm roob tid tuaj mus. Tub Ntxoov Kav pom mas coob li coob ua kaj niab rau tid tuaj. Tub Ntxoov Kav thiaj li xav zoj tsis khwm lauj. Tub Ntxoov Kav thiaj li tig loo rov qab caij kiag tus ntxhw los mus ti nkaus rau tom zos. Tub Ntxoov Kav nthe nqho cov niam txiv pej xeem hais tias tsuag tsuag nej cia li coj nej cov me tub me nyuam thiab rov qab mus rau puag tom liaj tom teb tam sim no kom tag nrho na, tam sim no yeeb ncuab tuaj ze zuj zus lawm. Tsuag tsuag nej cia li npaj tam sim no. Thaum no ces cov ntseeg Tub Ntxoov Kav ces lawv twb los npaj tsuag tsuag lawv tej khoom thiab ua ntiag hlo rau puag tom teb. Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiab Tub Ntxoov Kav poj niam lawv txawm cia li npaj tsuag tsuag ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li tau coj kiag Tub Ntxoov Kav poj niam uas yog lawv niam thiab ob tug nyab thiab cov me tub me nyuam thiaj taug kev ncaj nraim mus rau puag tom teb lawm. Thaum no ces cov niam txiv pej xeem cov tawv tawv ncauj ces lawv kuj tseem nyob rau hauv no. Tiam sis thaum lub sij hawm zoo li no ces Tub Ntxoov Kav thiaj li rov qab los mus sam plhaw nws tus ntxhw thiab taug kev nrawm nroos ncaj nraim mus rau puag tid qhov chaw qub rau puag tid lawm. Vim Tub Ntxoov Kav xav tias cov neeg no li cas lawv yuav tsum tuaj txoj kev no xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces lawv twb npaj tau lub tswv yim no, ib co twb lug kev rau sab puag nraud lawm. Ces Tub Ntxoov Kav lawv txawm nyob nyob tos tib pliag ntshis ntev loo xwb no na, ua cas Tub Ntxoov Kav txawm tuav rawv nws rab ntaj caij rawv saum tus ntxhw. Ho nyob li ntawm tus ntxhw, ces tus ntxhw twb nqa ib tug qws tshe luaj nkaus ncej puab ntug ntev li plaub tsib dag npaj tos lawm ntag. Ua cas Tub Ntxoov Kav nkawd txawm nyob los mus tib pliag ntshis ntev loo xwb, txawm pom ob tug tub rog uas yog Phas Loom thiab Phas Laim nkawd txawm cia li taug kev nrawm nroos coj ib pab tub rog nplog coob kawg nkaus, muaj thaj tsam 20 tawm leej, txog ntua rau puag tod, sawv ntseg nyob rau tod thiab nres tag nrho rau tod ntag. Ces Tub Ntxoov Kav thiab tus ntxhw sawv ntseg ntsees rau sab puag tom no tos lawm. Thaum ob tug thawj tub rog Phas Loom thiab Phas Laim nkawd tuaj txog ntua rau qhov ntawd, ces Tub Ntxoov Kav thiaj li teb ntua thiab hais kiag rau nkawd hais tias, yog hais tias nej tsis xav tuag, tsis xav kom zoo li zaum tas los, cia li coj nej cov tub rog ko thiab nej cia li thim rov qab tam sim no xwb. Yog tsis li ntawd hnub no nej cov nyuag ntsej muag ntawm ko yuav tsis muaj ib tug khiav dim kiag li ntag. Phas Loom thiab Phas Laim thiaj li hais kiag rau Tub Ntxoov Kav hais tias, koj tus Ntxoov Kav ko, koj tua peb neeg tuag coob lawm koj xav hais tias peb yuav tso koj yooj yooj yim no los? Siav yuav tsum pauv siav xwb, ntshav yuav tsum pauv ntshav, tsis yog yuav muab dej coj los mus pauv ntshav na. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, tau kawg, yog nej xav tau li ko, nej xav nrog kuv ua tsov ua rog kom kawg dag kawg zog, muaj txuj yeej meem nthuav txuj, muaj ci yeej meem nthuav ci tuaj ntag. Thaum no Phas Loom thiab Phas Laim lawv yeej npaj tau lub tswv yim no lawm, lawv yuav tsum tso lawv ib pab tub rog mus nrog Tub Ntxoov Kav nkawd sib ntaus sib tua, kom Tub Ntxoov Kav yuav tsum tsis mob siab rov qab mus tsev. Ces tus thawj tub rog los yog hais tias tus tub ntsuag Kav Tsawb no thiaj li yuav tuaj txov tau Tub Ntxoov Kav cov neeg, thiab thiaj yuav tuaj coj tau Tub Ntxoov Kav tsev neeg ntag. Yog li no lawv thiaj tau txhij nkawd cov tub rog muaj thaj tsam 10 tawm leej, txawm cia li khiav siv tom ntej no tus ntxhw tsa loo tus qws xwb lawv rov qab sib tw khiav rau pem. Tus ntxhw tsa loo tus qws sab nram no xwb rov qab sib tw khiav rau puag tod. Tub Ntxoov Kav thiaj li ya plaws saum tus ntxhw lub taub hau tuaj mus, xa tib leeg ntaj teb av tawg txua rau sab tod, av txawm lug ua rau lawv thim zog rau tom qab. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, nej twb xav tuaj nrog kuv sib ntsuas zog no ne, ua cas nej yuav mus ntshai tuag tag npaum li mas? Tub Ntxoov Kav rho hlo Tub Ntxoov Kav rab ntaj ya plaws tom no xwb ces tus yawg Phas Laim tsa hlo nws rab ntaj tawg nrov poog teb Phas Laim hauv siab ua nws. Phas Laim tuag kiag ntawm chaw ntshav mas ntws si. Tub Ntxoov Kav thiaj li rho hlo Tub Ntxoov Kav rab ntaj ua rau cov nplog sib tw khiav rau puag tod. Ua cas Tub Ntxoov Kav thim kiag rov qab no xwb cov nplog rov qab caum kiag Tub Ntxoov Kav los mus, Tub Ntxoov Kav caum kiag cov nplog, cov nplog khiav rau puag tod lawm. Thaum no tus ntxhw ntawm no thiaj li tsawv nkaus tau ib lub pob zeb, ntshe luaj nkaus li ib lub kawm nqa hlo yuj tib teg ya tus yees tuaj mus teb rau cov tub rog nplog uas lawv nyob rau ntawd ua tawg tag nrho rau qhov ntawd, cov nplog ya zom pem rau pem rau nrad, tus qab zeb khiav qab zeb, tus qab ca khiav qab ca li ntag. Thaum no ces tshuav tus thawj tub rog Phas Loos txawm cia li hais rau cov tub rog tias nej tsis txhob ntshai tuag li ntag, cia li rho nej cov ntaj thiab mus nrog tus Ntxoov Kav sib txov siav tam sim no. Tiam sis cov nplog rho lawv cov ntaj ces lawv sib tw khiav lawm xwb, yeej tsis muaj tus muaj peev xwm tuaj mus nrog tub Ntxoov Kav sib ntaus sib tua. Tub Ntxoov Kav xav zoj hais tias, Ob, tsis khwm lauj, yog zoo li no mas ntshe lawv muaj lub tswv yim tshiab lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau tus ntxhw hais tias, Koj thaiv cov tub rog ntawm no na, kuv yuav tau rov qab rau tim zos tso, ntshe tsis khwm lawm lauj. Tus ntxhw thiaj li co co hau ho txawm tuav rawv tus qw muab cov nplog no caum ntaus tas zog. Tub Ntxoov Kav tso tuam ya ntws rau pog tim zos lawm lauj. Ces nyob kiag rau tim zos kiag xwb, thaum Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd twb coj cov niam txiv pej xeem mus dua toj rau puag nraum roob lawm, Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd txawm los mus nyob rau hauv zos nrog rau ib co niam txiv pej xeem xwb. Tos nco xwb ib pab nplog muaj li 10 tawm leej thiab nrog rau tus thawj tub rog Kav Tsawb taug kev tuaj txog ntua rau qhov ntawd, txawm tuaj noog lawv hais tias, Tus Ntxoov Kav tsev neeg yog leej twg? Thaum no cov Hmoob muaj ib tug tseem tsis qhia, ua cas tam sim ntawd lawv cia li xa tib ntaj teb tus txiv tsev ntawd lub taub hau tu nrho ntog ntog toj, ntshav txuas ntsos poob nrov pauj rau nram ntej. Thaum no ces tus leej niam thiaj li taw tes nkig hais tias, Ntxoov Kav lawv lub tsev ces yog lub rau pem ko ntag, lub loj loj nyob rau puag pem ko ntag. Thaum no ces tus thawj tub rog Kav Tsawb no thiab nrog rau cov kwv tij nplog thiaj li taug kev los mus txog ntua rau pem, ua cas pom Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd sawv ntseg ntsoos rau sab pem. Thaum no tus thawj tub rog Kav Tsawb thiaj li hais kiag rau nkawd hais tias, Neb ntag puas yog? Txawm yog Ntxoov Kav ob tug tub na. Thaum no tub Ntxoov Kav ob tug tub uas yog Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj txawm hais tias, Yog lawm, wb ces txawm yog Ntxoov Kav ob tug tub ntag, koj yog leej twg? Koj muaj txoj cai dab tsi? Koj twb yog Hmoob thiab los sav, ua cas koj tseem coj cov nplog no tuaj hauv peb lub zej lub zos no thiab? Tub ntsuag Kav Tsawb txawm luag tib suab nrov nrov thiab hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, Kuv yog Hmoob tiag, tiam sis kuv ntxub Hmoob kawg nkaus li. Hnub no neb ob tug ntsej muag ntawm ko yuav tsum tuag xwb. Thaum no Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj li txawm hais kiag rau tus thawj tub rog Kav Tsawb los yog tus tub ntsuag Kav Tsawb no hais tias, Yog li no koj tus ntsej muag Hmoob qias neeg ntawm ko, rov taw tuam ntuj rau yus haiv neeg mus tuaj mab sua tog, rov tuaj mus tua yus tej kwv tej tij. Hnub no wb mam li muab koj xa mus dab teb kiag ntag. Ua cas Nuj Toog cia li ya plaws pem no rub rhe Nuj Toog lub nrig ntaus tib nrig pem no tuaj mus. Ua cas twb tsis tau txog tus thawj tub rog Kav Tsawb, ua cas pom lub nrig teb Nuj Toog ya dhau plaws rau puag pem ub, nrov toog rau puag pem ub, nws Nuj Toog ntshav ntswg ntws si tam sim ntawd. Nuj Toog ua yuav luag tsis tau pa, rov qab sawv tsees. Xeeb Pov rho hlo Xeeb Pov rab ntaj ya plaws tuaj mus xa ib ntaj teb tus thawj tub rog Kav Tsawb rab ntaj los mus thaiv nkaus tawm txim liab pes vog. Tus thawj tub rog Kav Tsawb laj nws lub nrig los mus ua cas Xeeb Pov tsa hlo nws sab tes los mus thaiv nkaus no teb Xeeb Pov txhos caug ntua. Tus thawj tub rog Kav Tsawb ncawg taw ua nws Xeeb Pov ya ib tis nrov toog rau pem ib lub tsev taws tawg rhe. Tub Ntxoov Kav lawv cov taws mas ntog vij voog rau sab nrad xwb. Thawj tub rog Kav Tsawb thiaj li ya plaws los mus tswm tib teg ua nws cov taws mas ya tsawg nqug rau ub rau no. Thawj tub rog Kav Tsawb rho nkaus ib tug taws ncaws tib teg ya plaws teb Xeeb Pov ua nws. Xeeb Pov tsa taw los nrov toog rau sab pem ntej no ces Nuj Toog ya plaws tuaj mus tsawv nkaus tus thawj tub rog Kav Tsawb no lub tsho, rub rhe ua cas tawv li tawv, rub mus li cas los rub tsis los. Thawj tub rog Kav Tsawb teb npuag ua nws Nuj Toog hauv siab, ua nws Nuj Toog cia li ya plaws los mus tswm tib teg rau pem lub pob ntoo rau sab pem, ua nws Nuj Toog cia li zaum ntua rau sab pem. Xeeb Pov ya plaws sab pem tuaj ces tus tub ntsuag Kav Tsawb no twb tsawv nkaus tau Xeeb Pov sab tes los mus ntsaws tib teg ua nws Xeeb Pov los dov toj tsa taw los rau sab nrad. Xeeb Pov tshuab tib pas khawv koob nyem kiag Xeeb Pov lub nrig lauj, Xeeb ntaus tib teg tawg nrov poob ncho pa lug. ntawm tus tub ntsuag Kav Tsawb no hauv siab. Tub ntsuag Kav Tsawb cia li nyob tib pob rau ntawd yeej tsis ua li cas plhws plhws ib ce. Tub ntsuag Kav Tsawb thiaj li rho hlo tub ntsuag Kav Tsawb rab ntaj ya plaws tuaj mus xa tib ntaj rau Xeeb Pov. Xeeb Pov tsa los Xeeb Pov rab ntaj los mus thaiv tub ntsuag Kav Tsawb nplawm tib teg saud los mus teb av tawg txua rau hauv. Xeeb Pov rab ntaj theev tib teg Xeeb Pov sab tes ua nws plam tag nrho rau hauv. Xeeb Pov rov qab khaws nkaus tus tub ntsuag Kav Tsawb rov qab nplawm tib teg saud los ua nws Xeeb Pov rab ntaj ncho pa lug ho. Tsw hiav tsw kub hnyiab ntxiag. Tus tub ntsuag Kav Tsawb ya plaws los mus ncaws tib teg ua nws Xeeb Pov ya ib tis los mus khuam kiag rau nram ib tsob ntoo, poob nrov toog rau nram qab ntoo. Ua rau Xeeb Pov txawm cia li ntuav tib paj ntshav tawm plaws los mus. Ua cas tib lub suab phom txawm cia li nrov ib teg muaj muaj ceem rau sab tod los mus poob rau tus tub ntsuag Kav Tsawb no lub hauv siab ua cas tawm txim liab pes vog. Ib tug leej txiv tod tshee tshee rau tod, tub ntsuag Kav Tsawb ya ntxiag mus txog ntua, tsawv nkaus lub ntsej tsho nqa hlo tib nrig ua nws dhau plaws lub qaum tsev rau sab nrad, tuav ntuav ntshav rau sab nrad xyov ciaj los tuag li lawm. Thaum no Nuj Toog txawm cia li sawv tsees sab pem rho hlo Nuj Toog rab ntaj ya plaws los mus twb tsis tau txog, tub ntsuag Kav Tsawb tsawv nkaus Nuj Toog lub caj dab nqa hlo teb ncawg taw ua nws Nuj Toog rov qab ya nrov toog rau sab pem toj, ua rau Nuj Toog rov qab ntuav tib paj ntshav tawm plaws los mus thiab. Xeeb Pov ntuav ntuav ntshav rau sab nrad, Nuj Toog ntuav ntuav ntshav rau sab pem. Cov tub rog ntawm no uas yog cov tub rog Nplog muaj li 10 leej no tuav ntaj tuav riam zom pes zaws. Thaum no ces tus thawj tub rog Kav Tsawb thiaj li hais rau cov niam txiv pej xeem no tias nej cia li txhos caug thiab nyo hau tam sim no xwb. Yog hais tias nej tseem tsis txhos caug thiab ces nej tuag kiag xwb ntag. Thaum no niam txiv pej xeem txawm cia li nyo zom pes zaws thiab los mus txhos caug zom pes zaws, thiaj txawm hais kiag rau lawv hais tias nej cov niam txiv pej xeem no yog nej tseem xav muaj txoj sia nyob ntev, txij hnub no mus li yav tom ntej, nej cia li ntxub tus Ntxoov Kav no, cia li muab tus Ntxoov Kav no lom tua pov tseg kom tuag na, mas nej thiaj li yuav cawm tau nej lub caj dab nyob. Yog tsis li ntawd mas nej tseem yuav muaj kev ploj kev tuag na. Thaum no ces tus thawj tub rog Kav Tsawb thiaj li ya ntxiag los mus tsawv nkaus Xeeb Pov lub ntsej tsho nqa hlo. Xeeb Pov ces ua vaj ua viag, tub ntsuag Kav Tsawb tib nrig teb Xeeb Pov ua nws tsaus muag kiag, tsis nti li lawm lauj. Thiaj li ya ntxiag los mus txog ntua rau pem Nuj Toog, Nuj Toog teb plhaw rau pem toj. Ua cas tam sim ntawd tus tub ntsuag Kav Tsawb tib plhaw txawb ntua rau sab pem, ncawg taw ua nws Nuj Toog rov quav nris cuag lub pob zeb ntog toj tsa taw hlo rau sab nram ntej no, ua rau Nuj Toog tsaus muag kiag thiab tsis hnov li lawm. Lawv txawm cia li muab Nuj Toog thiab Xeeb Pov ntim kiag tau hauv ob lub hnab. Lawv txawm cia li muab kwv thiab nqis hav ntawd rau puag nram roob lawm. Tib pliag ntshis ntawd ces tub Ntxoov Kav txawm cia li taug kev nrawm nroos thiab los mus txog ntua no ua cas tej chaw ntawd ces twb ntsoog tag ho tsis paub hais. Tej chaw ib cheeb tsam ntawd ces sib ntaus sib tua mas ua rau ntuav ntshav qhi ho, ntoo dam zom pes zaws ho. Tub Ntxoov Kav lub tsev rau cov taws ces tawg ntsoog tag nrho. Niam txiv pej xeem quaj quaj txawm txhos txhos caug. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm tias yog ua li cas? Lawv thiaj txawm hais tias tau muaj ib tug Hmoob coj ib pab Nplog, lawv tuaj txog hauv no thiab ntes koj ob tug tub Xeeb Pov thiab Nuj Toog mus lawm. Ua ntej thaum nws yuav mus nws hais rau peb hais tias yog koj rov qab los txog, yog koj ho xav cawm koj ob tug tub tiag, tsis pub dhau peb hnub saum ntej no, koj cia li coj koj tus kheej mus cob rau lawv xwb. Yog tsis li ntawd ces koj ob tug tub yuav tsum tsis muaj txoj sia nyob kiag li ntag. Lawv hais li ntawd tag ces lawv txawm cia li rov qab mus tag muab koj ob tug tub Xeeb Pov thiab Nuj Toog kwv mus lawm. Thaum no ces ua rau tub Ntxoov Kav ces nyuaj siab heev lauj. Tub Ntxoov Kav tsis pom qab ua zaj twg. Ib tug leej txiv ces twb tuag rau nrad, ho ib tug ces raug ntaus ua nws tsaus muag rau sab puag nram qab tsev, ho ib tug ces twb tuag nyob rau nram qab zog rau nrad lawm. Thaum no ces tub Ntxoov Kav nyuaj siab mob taub hau mob hlwb kawg nkaus, tsis pom qab ua zaj twg li lauj. Ua cas lub sij hawm thaum no ces tub Ntxoov Kav yeej yog nyuaj siab kawg nkaus. Zaum no ces yuav kov tsis yeej luag lawm tiag lauj. Luag yog ib cov neeg coob dua yus, thiab luag txawj sib pab, luag tub rog los coob. Thaum no ces tub Ntxoov Kav nyuaj siab heev li. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau cov niam txiv pej xeem hais tias, kuv twb hais rau nej lawm ne, nej tsis ntseeg kuv. Kuv twb hais tias kom nej cia li khiav mus nkaum no, ua cas nej tseem rov qab los thiab, ua cas nej yuav tsis mloog lus kiag li? Thaum no muaj ib co Hmoob thiaj li hais rau tub Ntxoov Kav hais tias, Txiv hlob, ua cas tej teeb meem no tshwm sim tau thiab? Koj twb yog ib tug neeg zoo ua cas thaum kawg yeeb ncuab yuav coob li coob tuaj txog peb tej zej tej zos, ua rau peb muaj ploj muaj tuag, ua rau peb ntsib kev txom nyem npaum li no, tim koj tus ntawm koj tib leeg xwb koj yuav hais li cas? Thaum no ces tub Ntxoov Kav yeej tsis pom qab yuav teb rau lawv li lawm. Tub Ntxoov Kav tsuas hais tias, Tej teeb meem no yeej yog tim kuv, tej teeb meem no yeej yog kuv yog tus txhaum, cia kuv mam li yog tus los mus daws xwb. Yog hais tias kuv daws tsis tau tej teeb meem no, ces cia kuv mam li ua ib siab tuag thiab ncaim lub ntiaj teb no mus. Thaum no ua rau niam txiv pej xeem tus twg los tus kua muag ntws ntws, tus twg los tus tsis pom qab yuav ua zaj twg. Tub Ntxoov Kav ob lub kua muag ntws si, vim nws pab ib yam lawm yuav ua txhaum rau ib yam, koj pab ib tug lawm yuav ua rau ib tug chim siab npau taws. Koj pab ib tug ces koj yuav muaj 10 tus yeeb ncuab tuaj. Thaum no ces tub Ntxoov Kav yeej yog tag lub hauv kev, yeej tsis pom qab ua zaj twg li lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li mus txog rau nram tus leej niam rau sab nraud, tus leej txiv raug txiav taub hau tu rau nrad. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, Koj tsis txhob quaj, kuv yuav tsum tua kom tau cov neeg phem no pauj kev ntsis siab rau koj tus txiv xwb. Es koj txhob poob siab, tom qab tej teeb meem no tiav tag lawm, kuv poj niam wb txaus siab yuav pab koj lub neej, kom koj muaj noj muaj haus. Txawm koj tsis muaj koj tus txiv lawm los wb yeej yuav tsis pub koj lub neej txom nyem na. Tus leej niam ntawm no txawm quaj quaj ces tub Ntxoov Kav lawv txawm khawb qhov thiab muab tus leej txiv no coj mus faus lawm xwb. Lub sij hawm thaum zoo li no ces ua cas tib pliag ntshis ntawd hnov hav zoov nrov nrov rau pem nrad los mus. Tub Ntxoov Kav thiaj li taug kev nram nroos mus txog ntua rau nrad. Ua cas tus ntxhais huab tais txawm cia li mus txog ntua rau nrad thiab. Thaum no nws yeej paub hais tias ntshe tub Ntxoov Kav lawv lub zos raug teeb meem lawm. Tus ntxhais huab tais no thiaj li tig loo yuav mus rau puag nram zos Nplog xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li nthe nqho hais tias yuav tsum ua siab txias txias tso, tsis txhob maj ua siab kub. Yog zaum no wb tseem ua siab kub thiab, ces wb yuav tsum swb txhua tsav txhua yam. Tej sij hawm tej dag tej zog uas wb tawm tsam los mus tiv thaiv koj haiv neeg thiab tiv thaiv kuv cov neeg ces yeej yuav tag dawb tag do xwb. Maj mam ua lub siab txias txias, txawm li cas los tus neeg phem yeej yuav tsis yeej tus neeg zoo kiag li ntag. Thaum no tus ntxhais huab tais no thiaj li nres nroos, tiam sis nws quaj tib suab nrov li nrov, lub qhov muag cig nplaim liab ploog, tib tug mas tsis paub hais kaus ntev li ntev. Thaum no ces tub Ntxoov Kav thiaj li tsis pom qab ua zaj twg lawm. Nws thiaj li taug kev mus rau puag tom teb, thiaj li mus hais rau nws poj niam thiab nws tus tub hais tias, Nej cov niam tub yeej meem nkaum kom zoo na. Yog hnub twg kuv tsis coj txoj kev muaj yeej los mus txog rau hauv peb lub zej lub zos, txwv tsis pub nej rov qab los tom vaj tom tsev. Tam sim no tub Xeeb Pov thiab tub Nuj Toog nkawd tab tom raug neeg phem muab txhom mus lawm, thiab lawv yuav kom kuv mus ntsib lawv xwb xwb li. Txawm li cas los kuv yuav tsum tau mus. Es yog li no nej nco ntsoov, yog hnub twg peb txoj kev muaj yeej tsis los txog hauv peb lub zos, txwv tsis pub nej tawm los mus txog hauv zos na. Thaum no Xeeb Pov tus poj niam Nuj Toog poj niam ces quaj kawg nkaus. Tub Ntxoov Kav poj niam thiab nws tus tub los kuj quaj kawg nkaus tsis pom qab ua zaj twg. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau nws poj niam thiab cov nyab sawv daws hais tias, Nej txhob tu siab, tej teeb meem no yog kuv yog tus txhaum, kuv yog tus ua, ces cia kuv mam li yog tus ris, kuv mam li yog tus mus daws tej teeb meem no. Kuv cog lus rau nej hais tias kuv yuav tsum pab kom tau tub Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd rov qab los vaj los tsev xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li plhws taub hau rau nws tus tub hais tias, Me tub, tam sim no los koj twb loj lawm, txij hnub no los yav tom ntej koj yuav tau ua ib tug neeg siab tawv qhawv, koj yuav ua ib tug neeg khov kho los mus coj koj niam lawv nrhiav noj nrhiav haus na. Tsis paub tias tom ntej no yuav zoo li cas, nco ntsoov ua ib tug neeg tsim txiaj nawb mog. Tub Ntxoov Kav thiaj li taug kev nram nroos tawm plaws rau puag tom teb no, thiab rov qab los txog rau puag tom zos. Tib pliag ntshis txawm pom tib tug ntxhw taug kev rau sab nrad los tib tug loj tsis loj, kaum dawb paug ntev li ntev. Niam txiv pej xeem pom dheev ub, tib tug mas loj heev lauj, tsis tau pom tus ntxhw loj npaum li no dua, thiab ua cas yuav mus seej tag npaum li no thiab yuav mloog lus tag npaum no. Ua cas los mus txog ntua ntawm tub Ntxoov Kav txawm cia li mus txhos caug ntua. Lub taub hau nias zog ti nkaus hauv av, tub Ntxoov Kav nce hlo caij kiag rau saud. Tub Ntxoov Kav rho hlo tub Ntxoov Kav rab ntaj tsa hlo rau puag saum ntuj, hais kiag rau niam txiv pej xeem hais tias, Hnub no kuv yuav tsum muab kom tau txoj kev ncaj ncees rau peb lub zej lub zos ntawm no. Nej nyob nej txawj sib hlub, Kuv mus zaum no yog hais tias muaj txoj hmoo kuv rov los, peb mam li ua kwv ua tij ua phooj ua ywg dua. Tiam sis yog kuv mus zaum no kuv tsis rov los lawm, ces peb txoj kev phooj kev ywg cia muab khaws cia rau nruab siab lawm xwb na. Tub Ntxoov Kav tig loo, Tub Ntxoov Kav tus txiv ntxhw thiaj taug kev ncaj nraim rau pem nram zos Nplog lawm lauj. Tus ntxhw mas npau taws kawg nkaus, nplawm roob nplawm hav nplawm too mas tsis paub hais dam zos pes zaws. Tub Ntxoov Kav thiab tus txiv ntxhw nkawd thiaj li tawm plaws hauv Tub Ntxoov Kav lub zos thiab ncaj nraim tuaj mus rau puag nram zej zog Nplog lawm lauj. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg sawv daws, ntu no kuj yog muab tham tau ib nyuag pliag no lawm thiab, es cia kuv muab tham coj los mus tso tseg ua ntej txij no. Ntu tom ntej no tseem yuav lom zem zoo mloog kawg nkaus li na. Tom qab lawv txhom tau Xeeb Pov thiab Nuj Toog los lawm, seb lawv yuav ua li cas rau Nuj Toog thiab Xeeb Pov thiab Tub Ntxoov Kav lawm, seb lawv puas yuav txov tau Tub Ntxoov Kav, puas yuav tua tau Tub Ntxoov Kav, ho seb Tub Ntxoov Kav ho puas yuav tua tau tus tub ntsuag Kav Tsawb thiab tus phaj nyas khoom tus tswv zej tswv zos tswv nroog ntawm no thiab. Ntu tom ntej no tseem yuav lom zem zoo mloog sib ntaus sib tua heev kawg nkaus li thiab. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txawm yuav muab tham tau zoo li cas xwb los peb mloog ua ib txoj kev lom zem laug rau lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua. Vam thiab cia siab nej tsoom mloog sawv daws nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.